Nyob zoo na, nej leej twg yuav lej ces yuav cov no, kuv a thib npais tus lej no mas ntau heev, kuv a thib npais nej yuav nej paub yuav. Cov lej tag nrho no ces yog cov saum no. Cov no yog muaj 36 tus. Cov no ces 36 tus no ces cov lej tawm yeej yuav tsum yog muaj nyob rau hauv 36 tus no. Tab mas kuv no ces kuv muab nyaj los 36 tus no no ces kuv yuav tag nrho yog ib tug 2000 na. Tag nrho cov no ib tug 2000, 2000, 2000, 2000 tau tag nrho. Ces kuv mam muab nyaj cov npab cais zog, cov muaj percent tawm zog coj los rau qhov no. Qhov no kuv yuav ib tug yog 5000 na. Cov no puav leej yog cov saum no xwb, tab mas kuv muab nyaj los xwb. Kuv muab nyaj los ua cov no yog cov yuav ib tug 5000 xwb. Ces cov hauv no kuj yog ib yam, cov no ces kuv kuj yog nyaj los saum no los xwb na. Ces cov no cov kuv yuav ib tug yog 10000. 6676, 8696 no na, yuav ib tug 10000. Ces lej peb tus ces yog cov no, 78012 na. Tab mas kuv yuav yog lav yim, lav ib lav ob xwb na. Ces nej mam coj pais yuav nej nyiam tus lej twg, nej yuav nej mam li yuav seb puas tsaug. Yog tsis tsaug ces peb sawv daws pig sawv daws poob nyiaj. Yog tsaug ces peb sawv daws tau nyiaj. Xav thum thov kom peb sawv daws tsaug na.